See, one thing you need to know about this life, if you want to be successful in life, you don't need rich people as a friend. What you need is good people. And don't forget, nobody will want you to be better than him or her. The only people that want you to be better than them is only your parents, your mom and your dad. If you come across this video, abeg, make sure say you spread this video. If you dey live for inside this country or you dey live for abroad, this video na for people wey be like say dey live for abroad. Na because of them I dey make this particular video, and it will be hard for you to see this kind of video next time. I don see a lot of people wey be like say they don make one particular mistake. Many, no be one, no be two. I don see many people wey be like say they dey live for abroad. After they don build bungalow, they don build three-story building, they don build one bedroom flat, dem their sef come just get small money, they come relocate, come back to this country. As they come back, they no even get idea of any business. They carry the small money wey they get, take invest for one small business. Currently now, the way I dey talk to una now, some of them don even sell those building, those house wey be like say they even build say they wan stay. Wetin I dey talk about here, and the reason why I dey pass this message, you as a man or as a woman that will come across this video, I'm doing this video so that you can learn from this particular update. If you dey live for abroad, even if you get house for this country, even if the house from here long reach Lagos, as long say you no get investment, you no get wetin dey give you money, wetin you keep down, wetin you create down as investment wey go dey give you money daily, no plan say you wan relocate come back. You fit come back, come visit, but no come back say you wan come stay because say you get bungalow, you get four bedroom flat, you get three-story building, you get duplex, you get house dem wey you put for rent. See, no go make the mistake wey be like say some people don already make before. If you dey plan say you wan relocate come this country, from now henceforth, start to plan. Look for business wey you wan put your money, then make people dey control am for you, or if possible, never relocate come back. Come back, come start the business. If the business dey move well, you stay. But if the business no dey move well the way you want, then you go back, because I no want make you come dey cry as I know. I just dey do this video because of some people wey be like say don make this kind of mistake. Make you yourself wey dey plan to relocate come back and you never get wetin dey give you money, make you no come make this mistake. So if you come across this video as a Nigerian or as an African, please make sure you share this video, spread this video so that other Nigerians, other Africans can still learn from this particular video. And I will see you guys some more time.